Keche kebe atum kedo adim an pa development rong ke nangtum chokchelo, la Karbi atum kedo arong an pa development nangpo nangtum. Madhuram Lekthe EM a-constituency lo lahelo, Langpher constituency. Ahok ta ahok, BJP sorkar atum abangke Karbi akhei atum aphan ke masap ta kanghon kangjinso pu ke ave. Athema non ilitum langdam putame keche kebe atum kedo adim an ke pu kali, ik chingthang saide. Tame ilitum Karbi atum arong kedam atovar pulote inghan dongvok lapen ke alang Karbi atum arong pulote habit saide, lapusonsi itum Karbi Anglong BJP sorkar atum abangke rong arat aphan kangjinso, kanghon kangjinso ave, development kepipe ajoine si pini arni lapuson keman nanglo. Madhuram Lekthe jo de, nang rong kedam atovar jo, nang Manhang constituency, Langpher constituency, Madhuram Lekthe arong kedam atovar jo, nangli jadi nang Manhang constituency along lahai rong rup atovar abang chibonai phrui tha. Athema nanglitum ke BJP sorkar ke development keklem sorkar pute, nangtum pichot klem heda ke lahai ke jo. Tovar ta masap sap lo. Lake Ruirui Langso kedam api aso lake de. Madhuram Lekthe, nangli constituency lo la cherang tha. BJP sorkar development lo, lahai helo jo, son helo jo. Gari ta dam de, tovar ta masap sap et. Rong arlo ahem anta ekdom phelang ahem kiti basai de. Langbung sai de, lapen ke hem anta chichi bedak lom ho. Lasi dak laso arong aphan abangke la EM Madhuram Lekthe ta langlipin bon alam abangke. Lasi nangtum BJP IT cell atum nangtum ta vang ra dal hai, nang uthai ra paklang tha, lapen rat aphan hadi nangtum la keche kebe atum kedo adim an pa development rong ke nangtum chokchelo, la Karbi atum kedo arong an pa development nangpo nangtum. Lapen la ansa ke ap ek man me pute nangtum development keklem party pu chipuri nangtum. Chinilo bo. Nangji aphan si choningrilo, Sanjoy Milik, dak aphrangsi along nangkarjavi aphansi, lapen ke Anando Hanse. De, otak, otak. BJP pen. BJP pen.